Үтүө күнүнэн таатталыктаахтара. Биһиги бары билэргэ курдук уолунан иһинэн дьарыгыран олорор тэрилтэбит Тааттаптадор. Ол курдук биһиги билигин федеральнай уолу көрөбүт истэбит 390 километртэн 365 километр Алдан өрүскэ дылы. Тибатта 175 километр буолар. Уонна буоллаҕына республиканскай суоллары көрөбүт. Республиканскай суоллары буоллаҕына Устаатта уонна Харбалаах Чычымах суолларын көрө олоробут. Ону таһынан буоллаҕына ити итини көрөр-истэр тэрилтэ учаастак биһи тэрилтэбитигэр Чашкин Савелий Михайлович салалтатынан отучча единица техникалаах эмиэ туһунан кыра учаастак баар. Кинилэр көрө-көрөллөр истэллэр сайыҥҥы өттүн грейдердээһини. Кыһыҥҥы өттүн буоллаҕына хаарын ыраастаан муосталар, сигнальнай столбиктар, дорожный знактар хаардарын ыраастаан, барьернай ограждениелары ыраастаан көрөбүт истэбит. Онто сайыны буола грейдердээн уонна ити эмиэ бадараан ыһан ити этиллибит суол бэлиэлэрин бүтүннүү ыраастаан үлэлиибит. Ону үрдэ аһаралаах буолар. Итиэннэ буоллаҕына билигин ким Дмитрий Николаевич Николаев уонна Дьулустаан Васильевич Бандаров салалталарынан суолга Харбалаах быйыл Харбалаах суолугар 105 километр суол безопасный качественный автомобильной дороги диэн туһунан программанан оҥоһуллуохтаах. Былырыын Харбалаах уолугар 20 километр оҥоһуллубута. Оччотугар буоллаҕына быйыл ити этиллибит 105 километр буолбут оҥоһуллан олоххо киирэр түбэлтэтигэр Харбалаах Хадылы оҥоһуута суох 3 километр хаалыахтаах. Онтон эһиилги былааҥҥа ол хаалбыт 3 километрбит уонна Чычымахаллы 11 километр суол ити эһиил 2 20 сыллаахха оҥоһуллан бүтэн үлэҕэ киириэхтээх. Оттон ону таһынан буоллаҕа Уус Таатта булугар быйыл былааммыт 7 километр. Ол 7 километри аукционнар игин эрдэ ыытылланнар биһиги кыһыҥҥы түөрүлээппит кыһыҥҥы түөрүлээммит земполотнотун үлэтин почти бүтэрэн турарабыт уонна билигин те ол откостарын тардыыга игин үлэлэр ыытылла тураллар итигиттик Онтон онон буоллаҕына быйылгы сыллаахха 30 километр буолуо оҥоруохтаахпыт уонна бу бөһүөлэк иһигэр километр 6-3 метрэ суол аспаалланыахтаах. Ол иһигэр Кочкин уулуссата, ол иһигэр Братьев Алексеев уулусса уонна бу Мордина уулуссата этиэхтээх диэн буолар. Аны буоллаҕына биһиги ити билигин асфальтовай заводу заводпутун былырыын таҕан сүрүнүн туруорбуппут. Уонна быйыл буоллаҕына уотун күөҕүн холбоон туох баар электроникатын иһин баар холбооммут үлэлэтэ боруобалаан көрүөхтээхпит. Онно буоллаҕына соҕурууттан бу заводу поставкалаабыт тэрилтэттэн Икки специалист кэлэн билигин үлэлии сылдьаллар. Ону кытта бэйэбит уолаттарбыт Харайдаанап Егор Егорович тэрилтэ главный инженер быһаччы салалтатынан үрдээх сирдик үлэлии хамсыы сылдьаллар. Онно бу 15 сыл аалда биһиги заводпутун оттон ыытан боруобалыахтаахпыт. Уотун күөһүн бүтүннүү холбоон Туох баар электроникатын иһин бүтүннүү холбоон, собуоттаан ыытыахтаахпыт. Онно биһиэхэ хайдах буолар буолла диэн итинни быһаарыахпыт рабочем порядке. Или территориябыт иһин. Аспааллаан саҕалыыбыт дуу, биитэр ол этиллибит уулуссалары уже уурбутан барабыт дуу диэн итини биһи баасыахпытын наада. Уулуссалар өттүлэрэ холобур билигин уурбуттан барарга туох иҥнигэстэр бааллар диир буоллаххына, эһир хаҥатыыр даа дии. Онон буоллаҕына асфальт уруллар сирэ кытаанах буолуохтаах. Оттон симиэтэ көрүллүбэтэх да буоллар, биһи эбээтиннэ оҥорор сирбитин бүтүннүү бырахтаан бараммыт оҥоруохтаахпыт, оччо үйэлээх буолуо диэн. Уонна быйылгы асфальт муодата диэн буоллаҕына, кини халыҥа 5 эрэ сантиметр. Ити, конечно, алыс үйэтэ оһох буолара буолуо. Ол гынан баран бэйэ аҕыйах бириэмэҕэ иһин тулуйар гына оҥоро-атаан көрүөхпүт этэ диэн этиэх эрэҥнээхпин. Итигирдик итинник үлэлэр-хамнастар бу билигин биһи тэрилтэбитинэн ытылла тураллар. Вот. Онтон быйыл холобур үчүгэйдик табыллан биһи үлэлиир асфальт заводпутун баһылаан иһин үлэлээтэхпитинэ эһиги өттүгэр федеральнай суолга таҕыстарбыт диэн баҕа аналаахпыт. Федеральнай суолга таххаммыт федеральнай суол быйыл бары билэргэ курдук Чурапчы кэлиэхтээх. Бу кыһын Чурапчы бэтэрээттин асфальтааһыҥҥа уже туох аукцион аукционнар быйыл ыытыллыахтаахтар сыл бүтэһигэр. Ол аукционнарга кыттаммыт холобур биһи бэйэбит учаастак ыламмыт итиннэ бэйэ бэйэбит дойдубутугар ол ис кэлиитигэр бэйэбит кылааппытын киллэрдэрбит диэн санаалаахпыт. Уопсайынан асфальт ол ити Бүлүү управлениетын, Бүлүү дорога управлениетын салалтата Андреев Николай Иванович этэринэн олор бу бу Суора Михаил Михайлович уонна мунньах буола сылдьыбыта. Онон буоллаҕына 25 сыллаахха Ытык Күөлгэ да кэлиэхтээх диэн буолар. Онно буоллаҕына холобур ити биһи тэрилтэбит онтон атын тэрилтэлэр үлэлээннэр асфальт суолу кэлиитин түргэтэтиэхтээхпит диэн былаан турар. Онтон асфальт суол оҥоруута уже 2 тыһыынча сыллаахха нөҥүөттэ үрэх үрэхтэн биир биэрэстэ бэттэх уже тиийиэхтээх. Ити 26 сыллаахха, 25 сыллаахха холоро түккүлгэ кэлэр буоллаҕына, 26 сыллаахха кини нөҥүө тураха тиийиэхтээх. Онтон 28 сыллаахха буоллаҕына Томпо Таатта границата тиийиэхтээх. Онтон 30 сыллаахха дылы, 30 сыллаахха дылы Алдан өрүс биэрэгэр тиийиэхтээх диэн былаан быһыытынан оннук билиҥҥи туһунан оннук уруллан турар. Онно, конечно, элбэх хамнас барара уонна элбэх ыра билии-көрүү ирдэнэр буоллаҕа дии, конечно. Һидигирдик онон буоллаҕына биһи бу таатталар табыллан үп-ас харчы холобур ити көрүллүбүт программалар быһыыларынан улуус бу республиканы да согласуйдаабыт былаанын быһыытынан бара турар буоллаҕына эһиил Чычымаха Лукуол холобур буолар диэн онтон 24 сыллаахха Усть-Тааттаан Лукуол оҥоһуулаах буолуохтаах диэн саныыбыт. Билигин холобур ити 7 километр бүтүн оҥордохпуна Усть-Таатта Усть-Таатта диэн ити сурук бэлиэтигэр дылы күүрбэккэ биэрэстэ хаалар. Онтон холобур эһиил уонна анараа өттүгэр ити 11 километрын оҥоһуллар буоллахтарына Усть-Тааттаҕа тиийэн хаалыахтаах холобур суол билиспит. Ону таһынан Баайаҕа холобур бу улуус дьаһалтата республика дьаһалтатын кытта бииргэ Баайаҕа боппуруоһун туруорсар. Онно туруорсан холобур былырыын 21 сыллаахха Баайаҕа суола акционы хойутаан тахсыбыта, август ыйга тахсыбыта. Ол тахсан онтун үлэлэһэ аҕалааппыт, инньэ гынан ити былырыын Кыһын декабрь диэки тиийэммит биһи туттарбыппыт. Оттон быйыл эмиэ хайдах буолар буолла диэн эмиэ кэтээбит, баар ити. Атырдьах ыйын диэки эмиэ үлэ хамнастаах хаалыан сөп буолла дии. Онтук. Онон дьэ бары былааннар улуус дьаһалтата, республика дьаһалтата былааннаабытын курдук онно туох да мэһэйдээбэккэ барыта үүт тураан баран иһэр буоллаҕына биһиги үүрбэтин сыллаах халла суолларбыт баайа туох Уус Тааттаҕа эппитим курдук Чычымахха Харбалаах Чычымах уонна Талынааны баайаҕа уол суолларын истэн хаалыахтарын сөп диэн этэбин.